À moi, l'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de portes, décors, toiles de saltimbanque, enseignes, enluminures populaires, la littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéras vieux, refrains niais, rythmes naïfs. Je rêvais croisade, voyage de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religion étouffée, révolution de mœurs, déplacement de races et de continents. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. A noir, E blanc, I rouge, O bleu, U vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne. Et, avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique, accessible, un jour ou l'autre, à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits. Je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. Loin des oiseaux, des troupeaux, des villageoises, que buvais-je à genoux dans cette bruyère, entouré de tendres bois de noisetiers, dans un brouillard d'après-midi tiède et vert. Que pouvais-je boire dans cette jeune oise, ormeaux sans voix, gazon sans fleurs, ciel couvert. Boire à ces gourdes jaunes, loin de ma case chérie. Quelques liqueurs d'or qui fait suer. Je faisais une louche enseigne d'aubaine. Un orage vint chasser le ciel. Au soir, l'eau des bois se perdait sur les sables vierges. Le vent de Dieu jetait des glaçons au mar. Pleurant, je voyais de l'or et ne pus boire. À 4 heures du matin, l'été, le sommeil d'amour dure encore. Sous les bocages s'évapore l'odeur du soir fêté. Là-bas, dans leur vaste chantier au soleil des Hespérides, déjà s'agitent, en bras de chemise, les charpentiers. Dans leur désert de mousse, tranquille, ils préparent les lambris précieux, où la ville peindra de fosses. Oh, pour ces ouvriers charmants, sujets d'un roi de Babylone, Vénus quitte un instant les amants dont l'âme est en couronne. Ô reine des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie, que leur force soit en paix, en attendant le bain dans la mer, à midi. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine, une école de tambours faite par des anges, des calèches sur les routes du ciel, un salon au fond d'un lac, les monstres, les mystères. Un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Puis j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais oisif, en proie à une lourde fièvre. J'enviais la félicité des bêtes, les chenilles qui représentent l'innocence des larves, les taupes, le sommeil de la virginité. Mon caractère s'aigrissait. Je disais adieu au monde dans d'espèces de romances. Chanson de la plus haute tour. Qu'il vienne, le temps dont on s'éprenne. J'ai tant fait patience qu'à jamais j'oublie. Craintes et souffrances aux cieux sont parties, et la soif malsaine obscurcit mes veines. Qu'il vienne, le temps dont on s'éprenne. Telle la prairie à l'oubli livré, grandit et fleurit d'encens et d'ivraie, au bourdon farouche des sales mouches. Qu'il vienne, le temps dont on s'éprenne. J'aimais le désert, les vergers brûlés, les boutiques fanées, les boissons tiédies.
Je me traînais dans les ruelles puantes, et les yeux fermés, je m'offrais au soleil, Dieu de feu. Général, s'il reste un vieux canon sur tes remparts en ruine, bombarde-nous avec des blocs de terre sèche. Aux glaces des magasins splendides, dans les salons, fais manger sa poussière à la ville, oxyde les gargouilles, emplis les boudoirs de poudre de rubis brûlante. Oh, le moucheron enivré à la pissotière de l'auberge, amoureux de la bourrache, et que dissout un rayon. Fin. Si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres. Je déjeune toujours d'air, de roc, de charbon, de fer. Mais fin, tourner, baisser, fin, le pré des sons, attirer le gai venin des liserons, manger les cailloux qu'on brise, les vieilles pierres d'église, les galets des vieux déluges, pins semés dans les vallées grises. Le loup criait sous les feuilles, en crachant les belles plumes de son repas de volaille. Comme lui, je me consume. Les salades, les fruits n'attendent que la cueillette. Mais l'araignée de la haie ne mange que des violettes. Que je dorme, que je bouille aux hôtels de Salomon. Le bouillon court sur la rouille et se mêle au cédron. Enfin, ô bonheur, ô raison, j'écartai du ciel l'azur qui est du noir, et je vécus, étincelle d'or de la lumière nature. De joie, je prenais une expression bouffonne et égarée au possible. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Mon âme éternelle, observe ton vœu, malgré la nuit seule et le jour en feu. Donc tu te dégages des humains suffrages, des communs élans. Tu voles selon. Jamais l'espérance, pas d'orietou. Science et patience, le supplice est sûr. Plus de lendemain, braise de satin, votre ardeur est le devoir. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Je devins un opéra fabuleux. Je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelque force, un énervement. La morale est la faiblesse de la cervelle. À chaque être, plusieurs autres vies me semblaient dues. Ce monsieur ne sait pas ce qu'il fait. Il est un ange. Cette famille est une nichée de chiens. Devant plusieurs hommes, je causais tout haut avec un moment d'une de leurs autres vies. Ainsi, j'ai aimé un pauvre. Aucun des sophismes de la folie qu'on enferme, n'a été oublié par moi. Je pourrais les redire tous. Je tiens le système. Ma santé fut menacée. La terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours, et levé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour le trépas, et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la cimmérie, patrie de l'ombre et des tourbillons. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau, sur la mer que j'aimais comme si elle eût dû me laver d'une souillure. Je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité, mon remords, mon ver. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Le bonheur, sa dent douce à la mort, m'avertissait au chant du coq. Ad matutinum, au Christus venit, dans les plus sombres vies. Ô saison, ô château, quelle âme est sans défaut. J'ai fait la magique étude du bonheur qu'aucun n'élude. Salut à lui chaque fois que chante le coq gaulois. Ah, je n'aurai plus d'envie, il s'est chargé de ma vie. Ce charme a pris âme et corps et dispersé les efforts.
ô saison, ô château, l'heure de sa fuite, hélas, sera l'heure du trépas. Ô saison, ô château. Cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer la